Wel, da ni wedi dod yma i M-Sparc heddiw, a pwy da ni wedi gweld ydy Mr Dafydd Hardy hyn. Sut ydych chi, sir? Dwi'n iawn, diolch yn fawr. Da iawn. Wan, da chi'n rhedeg cwmni tai, adnabyddus iawn. Da chi weld, pa mor bwysig ydy o'i chi bod chi'n neud defnydd o ddwyieithrwydd yn y busnes da chi ynddo fo? O, mae'n holl bwysig. Da ni wedi bod yn mynd ers 1992, ac y bwriad pan oedd ni ddechrau oedd fysa'n gwmni ddwyieithog. Mae canran o ryw 75% yn siarad Cymraeg drwy'r cwmni, a da ni'n cyflogi o gwmpas 344 o bobl. Da ni'n gweithio fatha ryw positif, so os mae yna bobl yn dod fewn i'r ardal, mi fysa ni'n gweithio fel maen nhw'n dod fewn i ryw iaith newydd iddyn nhw, fysa nhw'n gallu dysgu ac ar pethau sy'n dod efo'r iaith newydd yna. Yn sicr rhywbeth hollol bwysig gyntaf yma yng Nghymru, mae'n caniatáu busnesau cyfathrebu hefo hynna sy'n mond yn medru siarad Saesneg, hefyd medru siarad y Gymraeg. Ond, be da ni'n weld o gwaith ymchwil yw bod y bobl sy'n medru siarad dwy iaith, Cymraeg a Saesneg enghraifft, bod nhw'n gallu datrys problemau'n well, oherwydd maen nhw'n deddol edrych ar bethau o wahanol onglau. Maen nhw hefyd yn well ar cyfathrebu, oherwydd maen nhw'n deddol o delio mewn dwy iaith, ac felly maen nhw'n cyfathrebu'n well tra os di hynna mewn Saesneg neu y Gymraeg, ac felly mae yna llwyth o manteision ac a bobl sy'n medru siarad y Gymraeg a Saesneg yn gweithio i busnesau. A y gobaith yw byddwn ni'n gweld mwy o busnesau yn penderfynu gwneud hyn. Mae busnesau o hyd yn elwa pan mae'r gweithwyr yn medru siarad dwy iaith. Da ni'n gweld nid yn unig cwmnïau bach, ond cwmnïau mawr rhyngwladol, rwan Aldi a Lidl yn enghreifftiau gwych sydd yn delio yn y dwy iaith, ac maen nhw'n elwa hynna. Ac yn sicr, os bysa nhw'n gweld yr elw o hynna, yr elw ariannol, bysa nhw yn sicr ddim yn ei wneud o. Felly mae yna bydd go iawn o medru siarad dwy iaith. Felly, os a lot o'r cwmnïau ydych chi'n neud gwaith iddyn nhw yn ddwyieithog? Mae eitha lot, a mae fe'n helpu pam chi'n siarad bod Cymraeg a Saesneg, so maen nhw'n teimlo mwy gartrefol yn esbonio syniadau nhw. So, ydych chi'n gweld mwy a mwy o gwmnïau wan yn gofyn am gael y gwaith wedi wneud yn y ddwy iaith ta? Mae'n dibynnu, mae rai nhw yn, a mae fe yn helpu pam maen nhw'n gwybod bod chi yn ddwyieithog. Maen nhw'n teimlo mwy creadigol, a pan maen nhw'n esbonio syniadau i'r dyluniadau fyd. Mae'n hyfryd siarad efo chdi yn y Gymraeg, o'ch ti'n deitha fi'n gynharach bod chdi wedi dysgu Cymraeg? Yndw, dwi wedi dysgu Cymraeg ar ôl ysgol. A pam mynd ati ddysgu Cymraeg? Achos pan dwi wedi gadael Cymru, dwi wedi sylwi bod yna werth yn yr iaith, achos cyn i hynny dwi ddim wedi deall yr iaith o gwbl. Mae yna llawer o clients sy'n siarad Cymraeg, a da ni'n ceisio i siarad yn Cymraeg hefo nhw os maen nhw'n mwy cyfforddus i siarad yn Cymraeg, a da ni'n weithio llawer hefo'r Llywodraeth Cymru a Gwynedd ac Ynys Môn ac yn Mi alluogi gallu cael contracts gwahanol, i ddatblygu sgiliau, i recriwtio, a mae o'n rhoi gwerth, dwi'n meddwl, i'r gwasanaeth bod nhw'n gallu gynnig hefyd. O ran sibwyr fiogylwch, mae'n dyfolu drio defnyddio cyn gymaint o geirfa Cymraeg y gallai. Yn bendant broblem efo geirfa technegol, fatha rai gwyddonol, maen nhw'n gallu bod y gymlaeth, a dydy'r person arferol efallai ddim di arfer efo'r geirfa yna, sy'n sialens mwyn o lai, pam ydych chi'n dod drosodd i esbonio rhywbeth wrth nhw, ond mwy ydych chi'n defnyddio nhw, mwy mae pobl yn dechrau dod i fallt nhw. Mae'n siŵr os ydych chi'n mynd i'r brifysgol yn Ffrainc, os ydych chi'n dysgu sibwyr fiogylwch trwy'r Ffrangeg, ydych chi'n brifysgol yn Canada, os ydych chi'n neud o trwy'r Saesneg a'r Ffrangeg, dibynnu lle ydych chi'n byw. Ond dwi'n meddwl pan fysa hynna yn gwahaniaethu ni yng Nghymru, rhag gwneud o rhwng Gymraeg a'r Saesneg ar yr un pryd, neu'r un amser.